Mbia mono sana. Nakimwateba. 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 Again, don't amanya. One time we go sine yane ya Ruto kereta yoga njeti ko matebia tari anko yane tari tata tari mama kago chaga acheru anerere ntoiwana ine kago chaga acheru anerere onyata kwiru anerera inu ko matereri njine yane ngo gende yagata to abana ba minto ga kinje ntige tigakna go chande kanje yane ne yagata to ngo genda bono iya ya moko nyakoteba njene ntakana tiako nyakonchanda tata njetiga mite moko nyakoraga erebiya go sere bobe ose mwateba William Ruto ose William Ruto mwateba aikaro kondigere nje William Ruto njena kingorokwa William Ruto kago chaga motebi ebi moko motebia mokura ga igoro ya wanta akime njeti nkoge chikupi nje on William Ruto tali mokane William Ruto tali morominto William Ruto tali nkiogo nyakocha na ane batebi egento kende nocho mwana oyo minto koro ku Fred Matiang'i inche na Fred Matiang'i etokorwe ward yemo manya ini mwenzi mamurega intu abagirango tora inche nere kwanzo yo ne kazi yane na batebi ne barara erebiya go sere bobe oyone kase ni ana ngochare ga batebi go sakane bono moko nya gotubangero muchio itonto maite na kitogo kore bintu byaito ni manya tena kingo cha gokora ni maite muchio ito na kiokoba ni maite na kingo rosie nyomba ya ito ega ndere go timotu abwe erebiya go sere bobe omwa mama omwa aba Fred alwete kenyore kemo kia minto so abangumbwera ali na seite ke ngumbweke tigago tueta ni tafadhali bitina bya itonto maje na kitoko banga to na kitoko banga lakini bono ntaetemba boli abana ba mintege nteka mo gioka mbora bono tuanchira ndire to igwanane bono ntaete ko baboli nteka mabara ibons mutene muikaransta ga mutu abange abana ba minto ababa ikaransta ntare ukwana bagusiboka yani kere wiki ekera yaera ababonsi pinana kera toko genda chirali tuakwana kibagendi gisairo nabachumba ababonsi onde tayo no yo motor ko ngakere simyon tengo mwana minto moina abwe gento ketenkerenta ketenkonyango na mokonya moina abwe gento kerenta ketenkonyango batei bakane no barega baba ikaransta ekara bantebirie ne karakari na bakonya nkamanya ko batebiga abana minto bakinko batebiga omongwano yokoroku nabone kara banta bari ko rusube committee osoro bagacha nka make sure ayenko rusuku arenge committee ngakurwanira ukabero ayenko rusuku arenge the same aye akarusuku abo chairman lakini ngakurwanira health no manyete aya omwana minto senator ngotebi kwanza pore kwae niri mamo mino na maskania manene na akoruseria gosi na intu ntomanyete ga kerote ne inega omwana minto intu bono ntu bwati nguru ntomore mna mutagete bono ngendo ke otora akore ntomore bono ngendo ke otora akore egendo kyo kango kote omwana minto kwae niri mamo mino na maskani mama aregocha koba moyo agosa aregocha kukubono iga kinde ne chinguru iga ena aregocha koyubya sana ayeno maite mamo minto mna arenge musfatio mino ekara kote na arengo moke injeri komo eni na maskani mna kwae niri mamo mino ngogote bingambu ya mono sana ase gwa korira maskani ya manene ko eni kwa toretre twins